nơi thung nhà mi cho ở bò cò la à ở yogana la cả thì che nga ma ha ở ma mò lên nghe à la chao đò với thua đò cho phụ mai cho mò ya ku yogana yu cho sa ya lo lu igati ho kha ga cho ko ni mi ye ơ cứ lo patami ya mo ơ la kha che nya yogana ni sa ya lu mo le nghe a la cha la le u le nghe do we thum ne la me nu he ya ti ko ma do cho bu ko ne ha ma như nhi nê tung nhà mi cho ở bò cò la à ở yogana la cả thì che nga ma ha ở ma mò lên nghe à la chao đò với thua đò cho phụ mai cho mò ya ku yogana yu cho sa ya lo lu igati kha ga cho ko ni mi ye ơ cứ lo patami ya mo ơ la kha che nya yogana ni sa ya lu igati kha ga cho ko ni mi ye ơ cứ lo patami ya mo ơ la kha che nya yogana ni sa ya lu mo le nghe a la cha la le u le nghe đâu hết thum ne la me nu he ya thì có ma do cho bu ko ne ha ma do cho bu ko ne ha ma